Ane Zannabech Musete yinae Wondo Gennetete woradi latishshu loosaasinchootina xa koye loosidhanna ani irshikki giddooti xaandummohuna maa assitaa noottoro kula dandaattoe? Ee kula dandeemmohe. Ane su'ma'ya Yoonas Daanieeli yinae. Qabale'ya Yuubooti. Konne alba wixoommoha shaana xa kawiichinni bayichu soorro asse ka'era qole kayisi'rammoha. Ee, yawo wona yoommohente gede leellisha yoommohente gede yawo konne ishine giddonni buqqisanni xa dargu darga sayisate hasi'roommo daafira soodo guto yawo waa haakkisse gashshoommo. Xa kayinni kuni rumushsho waa haakkisoommo korkaatino buqqiseemmo wote rumushshisi ta'aakki gedinni. Xa kayi shaqqitino baatto shaqqitino daafira rumushshisi dita'anno. Konni garinni buqqisanni jajjabba jajjabba ikkitinota buqqisanni Ka'iicho masse kayiseemmo yaate. Togoonniiti buqqinsayihu. Shiimammaadda agurtanni jajjabba jajjabba adhitto yaate kaasirate. Shiimmaadda dihaa'nanni yaa jajjabba jajjabba haa'nanni. Wirro koye gude kaummo gedenso hakku'u qole iillae daafira hakkuyi gedensooti shiimmaadda haa'reemmo. Xa koye xa buqqisoommoha qixxeessoommo maasira haa're masse kayiseemmo, kayisanna la''attana kai. Kuni xa buqqisoommo chigginye kayisammosi geeshsha arrishsho noo daafira reyitaakki gede konne koye caaeho maaxireemmo. Hakkuyi gedensoonni kuni alba loonsoommoha ikkino daafira xa kayinni wixa kaasate hasi'roommo daafira yawo kasaakkasayi noommo togo asse. Alba lame sase higge loosootto. Ee loosoommo alba. Shaqqishootto. Ee loosoommo lame sase higge. Maricho worittoyya? Mayi ledooti xa kaasattohu? Alba yawo ani xaqqameemmohu dike ikkino daafira dike yawo sasu barri albaanni wore kaoommo. Worte milli assootto Ee ledo. milli assoommo. Koye daafira lowo geeshsha bushe yaannori dino. Mittu qarri dino. Xa abbitto chigginye kaasatella koye. Kaasate. Baattokki lowo geeshsha shaqqitinoha labbaae. Ee alba lame hige sase hige loosoommo. Isera shaqqitino. Tenne biddi assitto wote kaa'lihehu noonso callikki loositto? Atilla baxatto. Lowo geya daafursawo looso lawanno. Koye xa yawo gudoommo. Koye gedensoonni yawo xa yawo chigginye kayiseemmo. Ha'nanna la'a dandiinanni. Chigginye kaasatto wote xaqqa'mattori noohe? Mayinni xaqqa'matto? Sammitella kaasa? Koye xa leellisheemmo loosi'reemmo gara. Mayi mayinni xaqqa'mattoro hanni la'aarirano Ko xa horonsi'reemmoricho kuleemmohe. Kowiicho xa yawo tini siiwo nooe. Siiwo tini yawo chikaala koye ka'ano kawano ja'noommohuno. Tini kayi yawo shaanu woy boe boewa dabbaakki gede siiwo tennenniti taashshireemmohu. Ise usudhe kaummo gedensoonni degmo kuni uduunni nooe. Meetire yawo ninkeno aneno ikko ninke manni wo'manni afi'raakki daafira mitte hige yawo baalemuyunni laqqeessiroommo daafira kuni xa leya saanteeti. Leya saante yaa boe boete xeertinye ikkino daafira kunninni laqqeraati boe dadheemmohu. Kuni kayinni sajjoo seenteeti. Sajjoo seente yaa mayyaate lainohe shaancho shaanchoonni wayichinni xeertidhawa hashashe kayisi'reemmo garinni isinni laqqeraati loosi'reemmohu. Na yawo konne Siiwo marichira hasiissaa eetto? Siiwo boe boete dabbawe gede boe fushshi'rate yaa ali woro geeshsha isenniiti. Dawa hoo'lateeti. Wona yoommohente gede kuni chikaalla ka'ano kawano lame lame qansohu mittu mittu chikaali wayichinni yawo leya saante fafo nooti kuyira yawo konni garinni ani usudhe kae boe boe wayichinni dabbaa ikki garinni adharanni yawo usuranni leellisheemmo. Konne siiwote taashshi'ratto yaate. Siiwotenni togo assite taashshi'ratto wote loosu qannasaaherichi no? Ee yawo. Mulera Chiginyete yaate, base rahe chiginyete rahe bayicho yaa mulera yaate. Mule mule afirate kaa'lanno. Lowo geya dancha zayite. Yaw xa koye wona leellishummonte gede boe biddi assiroommo. Konneno xa yaw looso'ya jammaratella. Kuni wona yuummonte gede xa boe boetenni yaw lee saanteeti. Konne yaw xa degimo shaancho shaanchote wayichinni xeertidhanno sajjoo saante konni garinni yaw kayisanna Sajjoo saantimeetire ajishshanni gatissa gatissanni haadhe. Xa yaw xosse. Chiginyekki togoo assita kaasatto sajjoo sajjoote. Sajjoo sajjoo. Xa ishina yoonu togo assite halashshite kaasittona bashsho loonsayi garinna xa loosi gari hiitto lawaahe atera? Bashshonna xaahu mitto dikkawo. Korkaatuno albihu yaw samme meetiretenni woy boe kikkiletenni amadame raayinokki daafira lowo guma mirte afira didandiinanni. Xa togo halashshoottohu mayiraati? Koye halashsha dandoommohu? Xa sajjoote geeshsha hara yaa lowo baattooti yaate. Mayira kowiicho mereeroho wole diledootto? Koye ledoommokkihu gamba yituha ikkiro amadanturo dikee'mita lowo guma diuta. Lowo guma diuta. Kunnira yaw ishine shiqqi'nayi woteno giddo loonsayi yannano di-inja. Di-inja. Kunnira yaw xeertisa hasiissanno. Injono dafidha gumano dala'lita. Dala'lita. Kuni yaw wona yummo gede chiginye yaw ko'e abbeenna la'attana. Konni garinni. Yoonu xa hige wonanni kaasa jammarootto daafuritto hige assitaa noottona xa wolunninni woyye kaentinni xiqil goomene woyyitaa yite jammaritto ise? Woxo dikkote gabe abbate mikina huneeti laittaro xaa yannara yaw xiqil goomene lowota gabe abbitaan yannate garinni yaate. Koye daafira mirte halashshate ikonoome afirate iseno kiirote giddora noote yaate. Lowo geeshsha horo uyitanno. Yaw mineno xaqqa'minayi wote xaqqa'ma dandiinanni. Gobba hidha hooga umise mitte dancha. Lowo geeshsha. Rosichi ledo mine lowo geeshsha hasi'ni gede xaqqa'minara dandiinanni. Yoonu konne loosatto wotenna kaasatto wote mayira wole mini mannano kaa'laa gede assira gibbe calla daafuratto? Kaa'laae mannu yaw mitte mitte yannalla xano yaw kaa'laae. Daani amo hakkaa jammarte raayi. Hatto xa mannu ledo assiniro lowo geeshsha qallalaa beetesebete gulbete xaqqa'mate ooso heedhuro loosaa manni heeriro mini ama heedhuro mitteenni kaa'lamme loonsiro ate callira gudaate dikka. Loosuno jawaate rahe ka'ate mini manni gulbata xaqqa'ma hasiissaate. Koye daafiraati manna hasiisaahuna. Mittu manchi callichisi daafure meu manchira itisara dandaanno. Hakkuyi daafira mannu ledo heeriro duuchare ranke ka'ne gudate looso loosara dandiinanni. Lowo geeshsha. Maaye xa yoono assattore xa kaitto kaase loosse maa yite daafurittoron hige gudittona xa macarasha mayi gata? Xa yaw koye kaashsho gudummo wote xa waa haggisanni. Waa woratto isi? Xa waa haggisanna Waa techo calla worattonso? Waa iso waa ga'ano soodo soodonna hawarro. Hayikkisatto wo'manka wote. Xa waa hayikkisatto wote mayira koye worte baatto shaqqisha togo asse kaasa lowo geeshsha daafurooti. Ikkollana kayi xa macarasha dagge waa togo assite galagalte haakkisantenninni woy xaasunni woy taaniyyu abbite mayira didinatto? Xa mayira lainohe konne asseemmohu? Korkaatu waa ate gede konne afooho meemo worummokkinni haa're haakkisummoro wole qarra abbawo. Bushshu iimi sharasharame ho'la. Bushsha chiginyete aani hogoda. Xaasunninna baaldetenni te gede dunittaro wayi bushsha iiminni sharashare hola. Hakkote bushshu iimi kae yaa chiginyete diilallo ea mooltaa. Kuiraati. Koye daafira meemmote nooha meemmo hasiissaa yaate. Maayyena yoonu xa konne uminni jammarte kowiicho abbite maasa soorritto geeshsha waa hayikkisittota looso dancha gede loosittote baalanka kulittoena ani lowo geeshsha galatoommo. Xa kayinni macciishshitawo daga woyinim wolu ate gedee loosaasinchira hiittoo sokka soyattori heeraahe xaamattori? Yaw sayiseemmo sokka heedhaae lowoti. Kuni alba laittaro geeshshi medewe iima kaasi'nanni chigginye kiiro lowote amadinseeti dunnayihu, kayinni afi'nayihu gumu shiima ikkawo. Mikinaatu amadantewo daafira. Xa kayinni gibirinnu ogeeyye abbitino kaayyo horoonsi'rino manni kunni garinni xaqqa'miha ikkiro lowo mirteeti afi'rannohu. Kuyira arso adderenke kuyi kaira heedhannoti konne la'anni ani assoommohunni alee konne la'anni minaalbaati kunni garinni woyyaawe guma afirate koye masimarunni agarewo garinni haaro tekinolooje gari xaqqa'mitu ikkiro dancha ikkaa yaanni tenne sokka sayiseemmo. Kunni garinni mannu baalu xaqqa'miha ikkiro faayyaho. Kowiicho loosikki yannano agurtanni duuchare hunte anera noo dagateno ootto xawishshi daafira lowo geeshsha galaxxeemmohe. Salaamete. Ishi galateemmo. Keerunni.